Kepala Pusat Pengembangan Generasi, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia, Rektor Universitas Negeri Padang, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah talayang tantang alua, titah tatabua di nan rapek, adaik limbago babincalang, niaik jo daza balabuahan. Limbak nan daripado itu, talatak puntiang di ulu di bawah kiliran taji, aso mulo kato dahulu tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang sarato rokok jo timbakau. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Talatak siriah dalam carano, ditatiang janang tak bagawa. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Dek siriah alah dimakan, pinang alah digatok, mamintak kapado Bapak Rektor sarato jo rombong kasadonyo, ayunlah langkah di tampek resepsi acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.